Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Руслан Киприянов отуттан тахса сыл Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах бөһүөлэгэр сүөһү иитиитинэн дьарыктанар салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Кэргэним төрүттэрэ, мин төрүттэрим сүөһүнэн олорбут дьоннор буолан, сүөһүлэрбитин оттон төһө кыахпыт тиэрнэн иллэһиллиэхпит диэн баҕаналаах. Отуттан тахса сыл тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Хатыҥнаах бааһынайдара Киприяновтар билигин да сүөһүлэрин, сылгыларын ахсаанын аҕыйатар санаалара суох. Ол да буоллар сыллата үрдүү турар сыанаттан ыарахаттар үөскүүллэрин Руслан Киприянов бэлиэтиир. Ону бу көрүсэй боппуруоһа эмиэ ыарахан баҕайы. Бурааннаахтар бу биэс 5-6 көс туда-сюда отучча көстөөхтөр кэлэллэр уонна ол ылбыт бензиннэрин аҥарын сиэн тиийэллэр, онтон үс-түөрт хономон төттөрү эмиэ бочкалаах кэлэн ол алдьархайдаах кыһалҕа. Онуоха диэри мин иэс көрүсэй булаарыбын тугу эрэ манна куоракка нефтебазаны договор түһэрсэм дуу диэн, хайа тэрилтэни кэпсэтэн көрөрүм дуу диэн мантаас ону үлэлиэхтээхпин. Хас биирдии төрөөбүт сириттэн тэйиччи сылдьар киһиэхэ дойдута туохтааҕар да күндү. Онуоха Хаҥаластан төрүттээх 1977 сылтан Хатыҥнааҕы иккис дойду оҥостубут Руслан Киприянов хаһаайыстыбатын төрөөбүт Самартайын аатынан ааттаабыт. Сүөһүнү ииттэр олох барыс ити сайын оту оту эрэ кыайаргыт наада. Уонна бэйэҕит ити сыал-сорук туруоран, графиктанан, режимнэнэн ааҕыннаххытына сүөһү ньүнэн улахан тугу ылбат ээ, күүһү-уоҕу, эдэр кыахтаах дьоҥҥо. Биһи бу сааһырбыттар кырдьык сүөһүтэ олох буолбаппыт. Сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри хотоммутугар иһиллэбит. Ол быыһыгар чэ ол нэһилиэнньэҕэ от-мас тиэйэбин. Быйылгы кыстыкка самартайдар 15 сылгыны, 13 төбө ынах сүөһүнү кыстатан тураллар. Сайын оттообут 36 тонна отторо ботуччу тиийэр эбит. Онтон инники былааннарыгар саҥа хотон туттар соруктаахтар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.